Ne ne ingthin kethe kali, ne kacheso kali, nephan respond kave amonit atum along ne kachingkidun bor-i-retji, lapuson abe chibibe ne ne kai along. Monit atum aphan ning kachethe ason henlo kepasiksak theknei. Bonsitame ili monit atum komatne abangphu aphan matha pen ning chepathe-ret titi. Halabangso amonit aphan nangli tengne ri, nangli kesung thepik apor ahut nanglilong nangkarjapdunthip abangphu aphan. Ajat apor ajat ahut sitame nangli anut kaprek aphan aning padukri, atheke apor kedamjui tahai parjui tahai, bonsitame ning kepaduk alamthe kaiketa par-un-e. Nangliphan athengno nangchibi ingtungte abangphu aphan nangli kanghon chepaklangdetri. Nangliphan keso-it pu nangkachinine abangphu aphan nangli kesung alam masap ta chethandetri. Nangli, nangli methang aphan lapu-an chepangtangnon. Laso apirthe along ajat ason le chetong ta nangli ning karong ason aphan pakrep un-e pin an. Halabangso amonit atum aphan ilitum along adovai ave, thek-o re-o plang-o pu kelang pen aning kachedok kachehangdun abangphu atum aphan kekhangdunji aphan. Pini arni nangkai along nephan akenangsot kali pusita, mo arnisi nangphan lapuson apor nangleji. Nephan nangchematha pen nang nangmethang aphan ta chidiya un-elo.